السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة App Inventor ولا App Builder اللي بغيتو. كنتمنى تكونوا درتو اختيار ديالكم بعدا اينا plateforme غتكملوا فيها. انايا كملت في App Builder كما كتشوفوا، واليوم غادي نشوفوا في هذه الحلقة كيفاش نصايبوا un menu latéral كما كنشوفوا في les applications كاملين. Alors ما نطولش عليكم، ندوزو نيشان الفيديو. Alors غادي نحتاجو واحد l'extension، كنظن déjà شفنا قبل كيفاش ن importer يو une extension اللي سميتها Sidebar V2. Donc غنحط لكم le lien ديالها في ال description اللي هو هذا، ملي غتدخلوا ليه غتلقاو هادشي اللي كتشوفوا فيه دابا. هاد le lien هذا غنصيفطو لكم، غنحطو في ال description. Donc هنا كاينه une vidéo tutoriel ب l'anglais je crois، ما بالسبليونيه. Donc حنا اللي غنحتاجو هو télécharger يو هاد ال fichier AIX ماشي AIA، حيت c'est le projet démo وهادي c'est l'extension بوحدها. Donc غادي ن télécharger يو هاد l'extension نحطو عندنا، d'accord. Donc غادي نحتاجو l'extension وغادي نحتاجو جوج ديال les polices ولا les fonts en anglais، هادو كتخدم بهم l'extension. واحد سميتو Roboto Medium TTF. Donc غادي نحط لكم حتى هاد les liens. Donc هما جوج ديال les polices اللي غنحتاجو، Roboto Medium و Material Icons Regular. هاد les deux polices غادي نحطهم لكم، ملي تدخلوا ال lien غديروا download وغ télécharger يوه، وغادي نشوفوا tout de suite كيفاش نحطوه عندنا في ال projet. Alors عندي انا un écran هنايا فيه ضروري obligatoire un vertical arrangement، ضروري مع ال sidebar، لان ال sidebar خصك تقول ليها هذا هو ال vertical arrangement اللي غادي تمشي فيه باش تحلي ليا le menu ديالي. Donc obligatoirement vertical arrangement، ووسط منو نديرو ال horizontal ديالنا ولا نديرو les vues ديالنا. Donc انايا باش ندير بحال une action bar ولا une toolbar الفوق، درت un horizontal arrangement ودرت وسط منو واحد l'image اللي هي هاد l'icône هادي، ودرت واحد spacer هنايا، واحد un espace و un label فيه le titre ديال l'écran ديالي، d'accord. Donc rien de compliqué. Alors pour l'image هنا غنحطو فيها هاد menu white، انا مسميه هنا menu white. هاد l'icône هادي منين جبتها؟ جبتها من Material Icons، d'accord. هادو ce sont des icônes orientées Material Design ديال Android. Donc ملي غنجي هنا ن taper غير منو في la recherche غادي يخرج ليا les icônes اللي عندهم علاقة بال menu. Donc ملي ن clique على منو هنا نختار ال 24 ونختار la couleur blanche، d'accord. Donc ها هي كتشوفوها كيتبدلات، ون télécharger يها PNG، d'accord. Donc منين ن télécharger يها PNG غنجي هنا وفي الميديا ندير upload file select، d'accord، وغنمشي لفين télécharger يت l'icône ديالي. Alors هنا عندي بزاف حيت كنت كن tester شكون اللي غادي يجي adapté مزيان. Donc نتوما vous pouvez tester، غتاخدو normalement ملي غات extracter يو le zip غتلقاو ديال Android وديال iOS وديال ال web، d'accord. Donc نتوما سيروا ال Android وجربوا je crois ال HDPI. انا عاود renommé تها هنايا menu، mais سميوها ce que vous voulez، d'accord. Donc هادي importer يوها هنايا واستعملوها، je crois que c'est facile à faire. Alors ندوز للمهم. Donc منين ندير importer l'extension ونمشي نجيب داك le fichier AIX، غادي نشد ن glisser ال sidebar ديالي، ها هي هنا. هادي c'est une version gratuite ديال ال sidebar، ما فيهاش les propriétés، ما تقدرش تبدلهم. كاينه version payante ديالها هنا من بعد كيعطيوك les propriétés، d'accord. Donc هادي c'est la version gratuite، فيها un petit problème mis à part le fait ديال ان les propriétés ما كاينينش، mais غادي نشوفو منين ن lancer يو l'application نوريكم شنو هو المشكل اللي كاين معاها وكيفاش غادي نتفاداوه. Donc directement غنمشي les blocs. Donc منين غن glisser un contrôleur ديال l'initialisation ديال l'écran ديالي. Donc pour cela غنمشي للسميه ديال l'écran وندير initialize، يعني une fois it initialisa qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais appeler sidebar ديالي و je vais la créer. Donc غن glisser هاد le bloc هذا. Alors كتاخذ اربعة ديال les paramètres la création ديال une sidebar. الاولى هو داك ال vertical arrangement اللي هضرت لكم عليه. Donc pour ce faire غتمشي لل vertical arrangement هنا وغادي تشد هاد ال bloc وتجلسها تحطو هنايا في ال input. List item و icons خصهم يكونوا des listes ويكونوا de la même taille، لان هادو هما اللي غيبانو عندنا منين نحلو المنيو. غيبانو عندي ثلاثة ديال les menus، ثلاثة ديال les items، accueil، notifications، partager par exemple، وهادو خص يكون عندهم des icônes. Alors اللي زوين في هاد la librairie c'est que السميات ديال les icônes تقدروا طابيوهم نيشان من هاد ال material icons. يعني الا درت انا هنا home، عجبتني هاد l'icône، ناخذ السمية ديالها exactement كما هي وغادي نشدها ونحطها هنايا، نكتب home، صافي هو غادي يشارجي ديك l'icône، حيت la librairie elle intègre ديك ال material icons بنفس السميات ديالهم. Donc notification هنا، alors نمشي درت notification، alors نزيدو s، voilà. Donc هنا كيعطيك كاع les icônes. Donc ناخذ السمية ديالو ونجي نحط السمية ديالو كما هي. و pour l'image n، هذه هي l'image اللي كتحط في le header. Ça veut dire ملي كنحل المنيو ديالي كيبان واحد le header فوق واحد l'image وعاد تحت منها la liste ديال ال menu. D'accord، غنشوفوا هذا tout de suite ملي نلونسيو ال projet ديالنا. Alors هنا هذه هي l'initialisation. Donc هادشي اللي فيها. Donc كاين un bloc على after selecting ديال ال item، يعني منين نكليك على شي élément في المنيو شنو غندير. Donc انا هنا شنو كندير؟ If كنكومباريو deux textes، الا كان accueil كيساوي هاد ال item value اللي هو هذا، الا كان كيساوي كنلونسي un écran اللي سميتو list articles. نتوما هنا vous pouvez faire le switch ديال les écrans ديالكم كيما بغيتو، d'accord؟ Donc rien، حتى شي حاجة ما صعيبه. وهنا جيت منين كليك على l'image اللي هي هنا، هاد l'image هادي اللي درت، منين كليك عليها je vais ouvrir le menu. Donc هنا كاين une fonction اللي سميتها show. ما تخدموش هاد is show حيت كنظن ما بقاش في la librairie وغادي دير لكم مشكل، d'accord؟ باش تيستيو واش كيبان ولا لا، خدموا نيشان la fonction show. واحد ال bloc ما عندي ما ندير به. Donc voilà، donc c'est simple، c'est rapide، ما عندكمش بزاف ديال customisation ديال la liste حيت c'est la version gratuite. C'est bien dommage، la version payante je crois كدير شي 10 dollars وما 15 dollars. كنت باغي نشريها باش نعاود نوزعها، الساعة جيت ملي قريت les conditions ديالهم فهمتي كيمنعوا هاد القضية هادي. Donc évitez كاع المشاكل، اللي بغاها يدخل يشريها ولا يتصل معايا نقلب ليه على le lien باش ديال la page ديال la librairie فين يقدر يتيليشارجي la version payante، d'accord؟ Donc الى لونسيت، je crois que c'est tout. Alors هنا voilà، il faut importer هنا les TTF ديالنا، les polices، داك ال Material وال Roboto اللي قلت لكم، و une image ديال le header. Donc ملي غنلونسي projet ديالي هو هذا. Donc كنكليك على هادي كيتحل le menu. Donc هذا هو le header ديالي. Donc هنا c'est une image اللي عندها un fond blanc، وهذه c'est une icône، وهذا c'est l'accueil، notification، partager، وهادو c'est les icônes adéquates من Material Icons، d'accord؟ Donc ملي كنكليكي هنا كيتسد، ملي كنكليكي هنا كيتحل. Alors المشكل اللي كاين في هاد la librairie، je crois que c'est واش c'est dû la version ديال Android اللي كنستعملو ولا un bug في la librairie. قلبت mais ما لقيتش la solution من عند الناس اللي حاطين ديك la librairie. C'est que ملي كتختار شي header هنايا اللي عنده un background مثلا ازرق ولا احمر ولا شي couleur من غير البيض، كيبقى يبان ديما واحد ال margin هنايا في البيض. Donc بحال قلتي ال header ما كياخدش la taille كامله، كيبقى واحد ال margin صغيور هنايا كيخسر هاد ال header. داكشي علاش من الاحسن ملي تبغيو تخدموا هاد la version هادي، ما عرفتش واش la version payante فيها المشكل ولا لا، ملي تبغيو تخدموا ب la version gratuite اللي هي هادي، اختاروا un header اللي le fond ديالو il est blanc. Alors. L'exemple اللي كان في الاول استعملت هو هذا ديال la librairie نيت. Donc هذا c'est un fond في الزرق، كتبقى تبان واحد ال margin هنا في الابيض. Donc ce que j'ai fait، درت une image بيضاء comme ça ووسط منها le logo ديال l'application. Donc ال logo ديالكم الا بغيتو واخا يكون couleur foncée، حاولوا ديروه centré avec هنايا، avec هنا le fond يكون blanc باش ما يبانش داك العيب في le menu. Donc voilà، كنظن هاد الفيديو هادي سالات. الا عندكم شي سؤال طرحوا لي في ال commentaire، ولا عجبتكم الفيديو ديروا like و partagيوها مع الناس اللي يقدروا يستافدوا، وما تنساوش تabonnاو في la chaîne باش يوصلكم الجديد. غنوجد حلقات ديال la liste avec image. نقدر دابا déjà، راه déjà درتها. Alors donc الا cliquيت على accueil، je crois ما كان حتى شي مشكل. Voilà، donc chargement en cours. كيمشي كنجيب هنايا واحد les éléments من Firebase، من واحد ال base de données، حط deux articles avec des images bidons avec du texte. المشكل اللي كاين في هاد ال custom list view، c'est que le texte ما كيتcentraش في la cellule. عييت ما ندابز معاه، عييت ما نقلب، ما كيتcentraش. Donc غندير لكم préparer la vidéo ديال هاد les listes. Donc صافي، donc هانتوما شفتوا شحال من bloc كاين. نقصنا شويه ال zoom، donc c'est un petit peu compliqué هادشي، حاولت نسهل le maximum. Donc غادي نجرب واحد ال composant avant de faire هاد la vidéo. هانتوما ال bloc راه les blocs déjà واجدين، le test déjà واجد، testيتها، donc ça marche. غادي نجرب juste un seul composant اللي بقى، اللي هو alors اللي هو column tree list view. Donc هاد column tree list view apparemment كتسهل شويه الطريقه par rapport les listes avec image et cetera. Donc le temps de tester هاد l'extension، الا خدمات مزيان غندير فيديو بها باش نقصو شويه من les blocs اللي وريتكم. الا ما خدماتش هي، je vais faire une vidéo في اللي كيما وريتكم في les blocs وغادي نفسرهم لكم، d'accord؟ Donc جايين فيديوهات ان شاء الله plus intéressantes. الا احتاجيتو شي fonctionnalité في AppyBuilder، ما عليكم الا تراسلوني soit par email soit par commentaire، ونحاول ندير فيديو على la question اللي غطرحوا ليا. Donc خليتكم على خير و profitez-en و à très bientôt ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.